Tere, sõber! Tere! Rõõm on siin jälle näha, tead. Ja mis plaanis? Kuna öeldakse, vaata, isegi piiblis öeldakse, et sõbra kotta ära mine tusa tujul või halvas olukorras või... Noh, ühesõnaga, probleemidega ära mine sõbra kotta, mine ikka heas tujus ja mina ütleks omal poolt veel juurde, et üllatus varuks. Olen jällegi sinu juures kookinud. Et natuke tutvustada ja selgitada oma siis kookide maitseid ja siis sobivusi, et oleks hea ülevaade mu kookidest. Sa tead, et ma tegin uue Napoleoni oma sünnipäeva nagu ka kooskõlas ja see on siis nagu suitsulehega on ju. Ja kuna ma nüüd töötasin ta välja täpselt selliseks nagu ma eeldasin, Et ma tõin ka nüüd sul proovida, et sa saaksid oma hinnangu anda nüüd siis valmis koogile. Kui on käsil teema Napoleon, siis ikkagi jäädakse ikka arvamusele, et Napoleon on magus. Tehakse erinevaid Napoleone. Meil on keedukreemiga ka kaugelt vanaemade retsepti järgi. Mida ma olen nagu kogemuste põhjal ja soovituste põhjal natukene siis uuendanud nii-öelda, kui mitte öelda, siis proovinud saada seda õiget Napoleoni maitset. Ma arvan, et seda on kõik kondiitrid teinud, igaühel on oma maitsed. Meil on nüüd välja kujunud selline maitse, mis on inimestele hästi peale läinud. Kuna ma olen ka ametilt siis pagarkondiiter, on mul ka nagu loomingulist meelt ja et mitte väga ühekülgseks jääda, kuigi on väga palju hea Napoleoni tahtjaid, sõpru, siis otsustasin ikkagi midagi teha ka teistmoodi ja siis tegin suitsulõhe Napoleonit. Ja siis töötasin välja ise kreemid, ise oma maitsed, ise maitsained, kõik. Ja olen seda ka palju annud proovida ja nii-öelda siis seda on heaks kiidetud üleüldiselt väga maitsevaks. Ja siis miks ma ei peaks seda rohkem tegema, otsustasin, et on huvitav, kui on valiku võimalust inimestel, nii et las hea maitsta seda. Väga hea, kuidas sulle? No muidugi hea, muidugi hea.